Алдыңғы видеода менің подписчигімнің аккаунтын бір кюдок ұрлап кетті. Педиваға мен аккаунтын бір ұрлап кетті, көмектесіңізші, өтініш. Ал ұрлап кеткен адам менің жақын досым Аказа екен ғой. Еба, достар! Неге Аказа ғой деп тұр ма? Менің келдемдағы сонда Аказа кюдок болып шықты ма не? Мен кюдоктың аккаунтын взламать етіп едім, бірақ кюдок өзінің қатесін түсінді. Кешірші болды, Радон, қайтаршы аккаунтында. Кешірші, родной дейді. Кешірші мені, мен басқа ондай істемеймін. Алло дейді. Сол видеомның комментариясын оқысам, бүкіл подписчиктерім кюдоктың аккаунтын қайтып бере сал, ол өзінің қатесін түсінді деп жазып жатыр. Бірақ достар, мен оған аккаунтын әшен қайтып бере салмаймын. Егер ол мені ультиматумда бірге бір ойнап отса, сол кезде ғана аккаунтын қайтып беремін ғой. Ал онда кеттік. Хейо достар, сендермен мен ғойының королі Пердебекпін ғой. Пердебек, мен отсам точно аккаунтын қайтарып бересің ба? Иә. Отсаң аккаунтын қайтарып беремін, өйткені көп подписчиктерім Аказа саған аккаунтын қайтып бер деп айтты. Енді бірақ келесіде тағы біреудің аккаунтын ұрлап кетсең, Аказа уже қайтып бермейміз. Кешірші ба, сонда істеймін. Сәл фора бер, ойнашы маған. Фора бер дейсің ба? Короче, мен отсай сен. Сен мен отсаң аккаунтын қайтып беремін. Берілу, мерілу деген жоқ. Қаны шығал. Екі вектор алуға бола ма? Берді, екі вектор алуға бола ма? Екі вектор? Иә, болады. Главное, АВМ, пышақ, М1216 алма. Ой, ой. Мен болмасам. Бір раунд алды. Бот дей ма, достар? Маған бот деп тұр ма? Мен аккаунтты смело өзіме алып аламын. Аккаунтты смело өзіме алып аламын дейді, достар. Сен сонда мен бот танап тұрсың ба? Ботсың қосылып қалдың ба, көрдің ба? Жоск көрдің ба? Достар, аккаунтты бермей қойын ба? Кешеш болып басы ондай істеймін. Осы ан ішін әңгім айтпа. Ей? Кім бот деп отыр еді? Кім бот деп отыр еді? Ей, шаңыраққа қарасай. Бір басын бұрып. Не дейді? Мак-жеті бола ма? Мак-жеті бола ма? Болады, болады. Ала бер, ала бер. Болды, мак-жетімін айырам. Сен кімді айырайын деп тұрсың мак-жетімен? Мен сені айырам. Қара. Өй. Най, басын тесіп сағасың ғой. Кім сол кем ұқырды. Болмайды, это не уважение. Ой, еще не уважение деп қой, сен аккаунттар ұрлап жүресің ғой, сол уважение. Мен не істедім жаған, жамам тіл жалып, ем өрісіннен көресің. Мен подписчикім аккаунтын ұрлап кетті сен. Алдама. Алдама деп қой ма, ау. Өзің мойындап қойдың ғой, Аказа. Еще кем алдама дегендес. Сол өтірік айтқанысың. Нечестно ойнаватсың, софтерсің сен. Иә, софтермін ғой, иә. Фора берші. Кел, он чисто дигл ойнайма. Мен сонда аккаунтымды ала алмаймын, мен қайтара алмаймын, болмайды. Жаңа ғана өзіңе сенді болдың ғой, аккаунтты смело алып аламын деп. Тоқтасай ол ка. Мә, хедшот көрдің ба? Еще зажмай деп. Ей, диглмен ойнасай, көресің өзі хедшот. Чолтам, не істей аласың ал? Достар, маған не істей аласың дей ма? Тура алдындағыда айтып тұрсың маған. Аказака аккаунтын тағы взламать етіп аламын, мен сен білесің ба? Аказака ана... Ка, мына Бугатти деген аккаунтыңды тағы взламать етіп аламын, мен сен білесің ба? Жоқ, взламать ете алмайсың болған уже. Конкретный доступ защиталары бар ояқта, мәәә! Серьезно ма? Иә. Ай, достар, прикиньте. Достар... Дуық континентальный защита болғанмыз ғой аққа, бару ол түсінбейсің сен, қойшы мен жетпейді ондай нәрсеге. Достар, нағарындар. Достар, онда болды онда. Мы неге жетеді соған айтсай. Сөйсе. Достар, болды онда. Аказаның қазір Бугатти деген аккаунтын взламать етіп аламыз. Дайындалыңдар. Мә саған хедшот. Бот. Жеттен төрт па? Просто сәл ана қолым қызбаған еді да, сразу бастап кетіп ойнауда. Ай, Аказай, Аказай. Болды ғой аккаунтың, мені көріп тұр ғой сен. Жоқ, әлі шанс бар. Жоқ, мен менікі емес, бұл аккаунттарды мен подписчиктеріме ойнатып жіберемін өзім. Нечестно ғой, болмайды ондай. Неге болмайды екен ау? Мен жаман нәрсе істемедім. Сен менің подписчиктеріме аккаунтын ұрладың, сол үшін подписчиктеріме ойнатамын осы аккаунт. Ұрлады ғой, мен жаман нәрсе емес ғой. Ұрлаған жаман нәрсе емес па? Иә, мен үшін жаман нәрсе емес. Сонда сен тағы ұрлайын деп тұрсың ғой, біреудің аккаунттарын. Это жоқ, мен басқа ұрлап.
Осыдан кейін сен тағы ұрлайын деп тұрсың ғой примерно, иә? Айтсыр, айтсыр. Жоғай, мен ондай емесім, мен ұзап тастан еркекше болып ұрламайым. Еркекше ма, сөз бір. Енді вообще ұрламайсың аккаунттарды? Көрем. Жоқ, көрем біз, аказ аккаунтың бермей қоймайсың. Егер ұтылсам, ұрламайым. Егер ұтылсам, ұрлауды басып, қайттан ұрлауды, не ұрлам. Олай берем. Ей, аказ, сен серьез айттырсың ба? Иә. Ай, нанғары. Уже 6-ға 4 па Аказаның аккаунтын қайтып бермейміз, достар, болды. Тастан аңғарандыр. Мен полем ұрлай берем деп тұрған ау. Ондай басты айдымын қайтарып бір шакаунтымды. Өтінем сені. Ей, сен өтірік айтып тұрсың, сен полем ұрлайын деп тұрсың ғой, сен потом аккаунттарын. Так, перезарядка болмай тұр. Ей. Мә. Рандом ұшып кете салды ма? Рандом емес, это называется скилл. Ай, күлкімді келтірмеші. Айтпадым ба саған, ондай бітпейді оның нәрсеге, скилл. Так, достар, Аказа қатты кетіп бара тұр, чоташы, кім аккаунтын ұрлап аламыз ба? Шанс бар уже, сен осы ба, ей? Ай, шанс бар деп қояды, өзіне көп алып кетті, дай, Аказа, шы, кім? Чотам, Аказа, бітті ма осы мен аккаунтың менік ма енді? Ай, жоғай, тағы ойын ойнақшы. Тағы ма? Ойнек шабырады, өтінем сенден, разын, кешерші мен. Давай енді бағанағыдай 7 раунд емес, 5 раунд болады. Болды, мен саны фора бермейм енді. Фора бермейм дейма? Сен сонда жаңа фора бердің ба? Фора кетті, фора бердің да, мазорын шықпасын, болды енді, серьезно ойнем мен. Жақсы, жақсы. Мен сен жаңа 7 хэтпен алғаныңда хабарың бар ма, мен сені? Жоқ, нажым шықсың ғой, сен зажыма деттің, чисто. Мен мысал, 5 раунд чисто на хэт ойнадым. Көрген шығар? Сен ба? Ей! Иттің боғы! Қаша өрмесе өп, қаша өрмесе? Ей, иттің боғы! Тоқта, тоқта, так, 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 так! Ей, шеше, тоқта батысын ше, жаймен, жаймен! Какая разница, отсам, болмаз ма, болмаз? Еба, какая разница, дима? Ема, ұятсыз! Еще маған... Еще маған келді, жазым шықты ма? Аккаунтын полюбом алып алам, өзімді қайтарып алам. Өй? Не оқ қалды? Не оқ қаған сенен... Сен қайта, сенен сұрам беріп қой мен? Әмінде пинг ауте туатыр, бұр аны замыкания болатыр да, замыкания. Осында кезде пинг болып қала ма? Осында кезде замыкания болып қала ма? Я-я-я, замыкать этот латер, да? Экран, чумело! Ай, жарай, жарай, жарай. Так, замыкать не упал, да? Пинговать этот латер, а не, юг жюри пингсту латер. Замыкать не в латер, да? Юг жюри пингсту латер просто, ворога. Все-все, цунту, понятно, понятно. Пинг пол латер, кен, достар, Аказа, да? Пинг пол латер, кен? Пинг пол, пинг пол латер просто, мэ! Мә? Пинг оп қалды, пинг оп қалды менде, пинг, пинг, пинг. Эй! Пинг оп қалды ма? Я, пинг. Ты көтің сияны. Пинг оп қала берді екен, ай? Чисто на скилл ойнаса, сен зажим шеге кенсің. Уааа, на скилл дима еще. Маған кеп, бай, Аказа. Ей, сен ұпор көрмейм ғой, Аказым, ә? Мұнадан кейін болды ғой, аккаунтың мені көл сен? Жоқ, тоқта, тоқта, әлі бар, шанс бар әлі. Как сказал, один боец, три бота, я нет. Ааа, ондай да бар ма? Ааа, ондай да бар ма? Мәп, көрдік, ағып, братан кешірші болды ондай, десін, сөз айтпайым саған. Орламаш, алмаш аккаунтымды өтінем сені, қайтарып беш аккаунт. Мә, Аказа, енді өзің ұтылып қалдың, енді аккаунтың, значит, менде подписчиктеріме ойнат жөрем ғой енді. Ай, кешерші болды енді, ешкінді аккаунтымды ұрламаймында, саған кәрі айтқан бәр сөзден қалжында айтқан болсам, алды-балды, просто кешерші мені. На аккаунтың болмай ма өзіңе? Бір аккаунт болмай ма? Бұл қайташ аккаунтымды өтінем сенден. Йо, Аказа, оны мен шешпеймін, оны мен подписчиктерім шешеді ғой.
болмаса Петканың подписчиктері кешірші мені, кешіріңдерші шашыне мені бар о. Мен басы ешкімді аккаунтын ұрламайым да, Петканы боқтамайым да. Жақсы онда достар, битикші достар онда, інісінің аккаунты екен, битик достар. Давайте осы видеоға ровно 3000 лайк жинап тастаймыз. Егер какой-то достар, какой-то бір аптаның ішінде осы видеоға 3000 лайк жиналса, Аказаның аккаунтын қайтып береміз. Ал егер 3000 лайк жиналмаса, Аказаның аккаунты менде қалады. Ал ну достар, сендерге сенем. Кеттік барынша лайк басып, қолдап кетекші өтініш. По-братски жігіттер, лайк басып, подписка етпейдіңдерші, передовидке. 3000 лайк жинап беріңдерші, аккаунтын қайтарып берсінші. Кеттік, 3000 лайк достар жинап тастайық, мен сендерге сенем. Достар, онда сендермен бірге болған мен Ғояның королі Пердебекпін. Ғоя, ешкімді алдамаңдар, осымен видео аяқталды. Давайте.